Hello guys, sob manu bi bhale ase la? Aji tu evening la view dikhabole ase. Aji moi la ama bagan te kam kuribole ase. Tai olop alu khan lagabo koi ase. To sai lobi ami khan bi. Moi la bagan tu eman dangor tu nai, olop chutu ase. Hoile bi ulai ase ki ki khan. Etu ase mokoi ghas, etia chutu chutu ase. Dangor hua time te dikhai dibo dei, next video te. Etu ase kuchu, kuchu khan etia ulai ase. Etu ase marcha ghas. Aru etu ase alu, alu, rosi alu. Kina koi najane Nagamese pura. Moikhan tu Rengma kotha pura moi bi pahorise. Aru etu ase sim, sim ghas chutu chutu ula ase. Moi la bagan eman dangor nai. Moi la ama khan ahi ase sabji lagabole, alu lagabo koi ase. Aru etu upor te toh miya khan laga bagan ase, Muslim khan la. Tahan toh morcha bagan kure. Tahan bi etia chutu chutu ula ase. Bishi dangor ase etu khan la bi. Ayo. Sabi, Muslim khan la bagan bi bishi dangor ase. Aru etu ase fishery. Etu Garo khan la ase. Tahan la ghor toh paka ase. Aro side phane kacha ase. Moi la view bi eman bhal nai. Aru sai lobi. Etia toh starting he ase, jungle jungle ase, etu karne. Etu ase purana kuha. Mokoi lagabo. Tinta tinta he dalibo. Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, go on and fool me. Fear, I fear with faces. been a problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another man, a man that surely deserves me.